ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ 375 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ 375 ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯏꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯁꯣꯏꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯅꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡ ꯄꯣꯝꯕꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯝꯖꯕꯩ ꯊꯥꯗꯅ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯊꯥꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯍꯤꯡꯂꯦꯟ ꯊꯋꯥꯏꯖꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯍꯤꯡꯂꯦꯟ ꯊꯋꯥꯏꯖꯥ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯔꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯇꯅ ꯈꯪꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯇꯥꯎꯅ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯍꯤꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯏꯖꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯍꯤꯡꯂꯦꯟ ꯊꯋꯥꯏꯖꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯏꯋꯥꯠ ꯋꯥꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯠꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯃꯇꯪꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯤꯍꯤꯡꯂꯦꯟ ꯊꯋꯥꯏꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯇꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯟꯅꯔꯒꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ 3 ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯡꯇꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯆꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯪꯁꯤ ꯆꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ 3 ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ 3ꯂꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯐꯒꯠꯂꯣ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯅꯃꯥ ꯂꯨꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯍꯤꯒꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤꯃꯛ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒ ꯅꯄꯥ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯤꯒꯥ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯁꯥꯕꯗꯨꯅ ꯌꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯌꯩꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯐꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯏ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄ ꯃꯅꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯅꯗꯦ ꯀꯌꯥ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯤꯒꯅꯤ? ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ? ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯣꯛꯂꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯃꯅꯥꯛ ꯁꯪꯕ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯍꯦꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯒꯅꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯈꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯌꯣꯡ ꯌꯥꯕꯗ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯤꯛꯊꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯗꯤꯍꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯠꯊꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯥꯕꯒꯨꯝ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯈꯥ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ
나하오는 꼭톡 쌈톡 비바 오이레 사노 아시 하이레가 아마이바 떨레나 담야 텔 콜라시리기 카렌 나타이락라가 나비 하봉가 야하오리바두기 마락다 농만카 빰비 티람이 마망이 마담다 다싱나막 농만카 빰비야시 담야 텔 콜라시다 하오르니 가롱마 샤막수 빰비야도 강마니 종빠마 샤막수 강키바니 아드보 콜라시기 아원바 마옹 머리를 따다바 마타오시나 농만카 빰비야도 묻키바니 아마이바 떨레나 asum 티라가 락바다 나락 하봉아마다 마항남 농만카 빰비야도 싹 마나바 빰비야 막하오라미 마크리 쌍실로라가 빰비야도 오이라 보인딩는 헥로바니 아도 농만카 빰비야들이 오이람들이 농만카 빰비 나때라 마시리 마나시나가 야다 마나크라바 아이 루라바 단팜 이샤누빠기 공구 리버기 단팜마시 타독 람라기 이타오 가롱 마고 파나바니 하이나 아이나 타모이 생나막 마기다막 한자마막 담ang 오이라바디 헤 라이닝 타오 나항나 고비두나 나사 아이나 꽃 오드나 콜라시 아고 이범데 콜ปุ่ 막 티바시다 농만카 빵비야도 ngasigin machi pangan bigodo asum amaiba tolaina 타모이 생니시라바 간다 마기 와칼라시다 가리금바 홍라우바 manam karap namba makak namki madugi kungul lidun adum lak matamda tamya tel kullashiri haran na thairam habonga makak lairibit ore habonga si yamna na nari tamya tel kullashiga haurag lairami manak sangsilaba kanan nongmang kapambigi loina mak hangama palmasu sang hanglain satka hairag lairami maduda amaiba tolin silang harauna mahakna ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯠ ꯊꯠꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯈꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯃꯅꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯒꯥꯏꯔꯒ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯁꯣꯊꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯃꯅꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯁꯅꯨ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯁꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯇꯥꯝꯌꯥ ꯊꯦꯜꯈꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯃꯂꯥꯡ ꯄꯥꯜꯂꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯤꯊꯤꯕꯣꯡ ꯃꯤꯇꯝꯕꯥꯜ ꯃꯤꯀꯤꯊꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯖꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯡꯉꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯟꯇꯛ ꯃꯨꯛꯀ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯛꯇ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯣꯡ ꯄ꯭ꯔꯣꯡ ꯁꯧꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯗꯣ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯠꯂꯒ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯤꯒꯥ ꯌꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯒꯥ ꯌꯩꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯥꯡꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯥꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅ ꯀꯪꯂꯨꯔꯒ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯈꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯂꯦꯡꯉꯝ ꯁꯥꯉꯝꯗꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯐꯩ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯤ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯤꯠꯆꯤꯅꯥꯗ ꯈꯣꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯀꯧꯅꯤꯡ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯟꯒꯗꯣꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗꯣꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯨꯅ ꯐꯒꯠꯂꯣ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟꯅꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯔꯦꯡꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯃꯩ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯁꯤ ꯂꯤꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯨꯔꯕ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯌꯣꯝ ꯆꯥꯅ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯊꯣꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯅꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯪꯉꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯇꯝꯅ ꯀꯞꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯂꯩꯋꯥꯗꯤ ꯍꯪꯉꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯥꯟꯗ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯞꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯪꯉꯥ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯤ
Amay Talena, Mataos Gimafanda, Tarai Tribe Lewado Hairaga, Hanga Hayu Haim Kanatami, Ashfom the Karongam the Tolengimo Mataoda, Maniado, Mabnung Sina, Pirang Iona, Kapagalay, Maki Loin Biduna Laglaga, in Gitaurga Hairani, Mahanga Hai Sete Karinati, Nasigin Mid Asida, Karigumba Amadi, Soid in the Tok Laragani. Babo hoy tawribasi khambi yu masdigi ngasidi mapal wan bigan haidna manigi mafam da hairibani maki loina bisiga laiminar labani ingi irang loina makhangi manina ingi tawraga amu tap thago kari su pakat kano aigi baba tarai banati mahangna dum taraina khoyum lai maki mayok ta leibasi ngasi maiti ba loina makpi bang ngamgani tap thago kari su khangano mapu mahangna thausan birabani yengo Haigi Baba Karong and Tauribasi Hagan Hiram. Lucia Madi Tarik Tadi, Gagi Castle the Pamleg Unguna Lady, Wakalamata talk to Makoi, Masani Palang and Mashunu Palang and Madun Karamapium the Lairang with no Hagan Kali. Nakalama Romna Amukandori. Sing Pak Sing Maya to the Darui Mamanga. Lying a Madubo, Macomb could pun Silaga, Maki Makwang to the Kuchia con be Lady Budukimatakta, so thin a shit liba. Kudai pigeon aman sian kisan kay mara masina kuchiya kon bido matik miyay loy na magsumat krabani amu pigeon adana makong mukut pun sila ba dalayngam leng ba siya pangamdre makpupuli ba tauriya sisu atay karinati sora ringi tauri lisang hay bidana maki masapom magsin batong na puli ba sora ringi tauri lisang asi mataw karam na mipata sotiya sige manakta layram libano hay bidudi hausik makiri Mayangim Famda, Kangan Jakiroi. Amai Betolen Yamasani Palanga, Mamayaming Sanganga, Yengli, Soteda, Sotia to Makong Lebactadi, Malang Bala the Pairaga, ha, hide nobly. Amuksumaki, Mio, Sakam Savala to Ontori, Aduga Amugna, Mong Muriel Tar by Yangmadi, Yangaidra Macat is sang by Santrong, is sang by Sakam to Oli. Tauri yet an all Kongan Kapi, Tauri Basitok Piro, Fatanga to Albiragan, Tadok Picro Tolengi Masani Palangam si Heidi, Maki Loin Vitarius in Kapsab Uraga, Sotena. Nipi. Nangi naong natawo to yeng yahay na namang dahil nga sari po sila katamliban ni Masigi ang ngawa pitawasi. Yengo, maki maong masaw sinong sita. Nang nagkapliba to bukari ginoni, kaang na nooni. Nangi naong natawo to yenging natawo ni hausikin namang natamlaron. Ay taibang pantonga na amang bataybang palas sida pusin kragan. Auto ko matiktok na lang na kadab. Mamangi matam ni mga taray na mapatolay na simo fumasigit putok sa pangamkibani. Hausik ti mga nambra kay batigiyang batari na. Asi hayga. Sorare yi tauri lisang. Tolay ni masani palay ngang masadiya silip daw. Lak na singtoy. Auto tauri lisang na set talaga. Pusan kay. Amang bataybang pala dito. Maki kuday amubagi pijet aduna. Kusi akon bigi matik miyayo namsin kribani. Putok pangamdribani. Amay ba tolengi masani pa daw ning bakay na dumak patra ba ko yung lagi tayong pala maoy ba amang basing mo adu tamna sing sila ka pukri aswom na mukam daw ri numit asing numidang mo nang matamdi hausik ti mapong pan oy sila ri ngasari ki amay ba tolena karong yung mafamda hanga ayu hayo na luwatak ni ba daw hausik kakta da anga kufang na karong mo daw masil do taki hanga hayo na pok pa da ngay ba angang nawa na Kapago, ang Hanoi na kapago, siyak man na magkonsyal tong kapluklam. Madu ura tolen, sway laway, fuglaw na hawalaga nung sina matao karong dayang na itaw na mapumahang na tawag saan biri. Kaday, itaw ba siya na kolagi. Makoy na nung sina kolami, hawag sikti karong nga doon, marol maritok lari. Amay ba tolen nga mafamda, mahang na hawag sik hayrik lami. Itaw. Lahi pa iba ko yung lado ki koloy mingle na tumaki pantaw mapapangan mo oy di mamang na ay ifam de laga ay tamoy laga nung nga sida sang beer to no ay ngonda hayre mihinglen tawai sa pang toy ba hay benitaw maki koloy mingle do karito mihinglen tawai sa pang toy ba ay da matik may lay ka ba koloy mingle no ay ne nga si pau ba Ngasi pau belay lingay di kihaw na. Maki koloy mingle na sigong. Lum law na matik ngay lay bati amok tasyo tarakiri. Masina oy batay. Mahang na masagi koloy minglen kangan driba haydok driba do.
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯔꯣ ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯤꯗꯥꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯊꯋꯥꯏꯖ ꯄꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯅꯥꯔꯤꯜ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯥꯃ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯂꯔꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯡꯅ ꯁꯪꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯃꯤꯍꯤꯡꯂꯦꯟ ꯊꯋꯥꯏꯖ ꯄꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯜꯂꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠ 6 ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯩꯔꯤ ꯃꯩꯕꯨꯒꯨꯝ ꯆꯥꯛꯂꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯃꯤꯍꯤꯡꯂꯦꯟ ꯊꯋꯥꯏꯖ ꯄꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯅ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯐꯥꯁꯤꯅ ꯄꯨꯊꯔꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯝꯃꯤꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯟ 이반이기 란파마시 마당마시등 약당 lep기시 미국 카라잉원의 비비오 하이 꼬로이 밍렌 아롯 바타이방 까나나 캉파드라바도만 항 마타우 까람나 캉리바나 하이비도 마도마 땅데 앵원다 하이비오 까람 바타이방 미오이바나 캉함드라 밍렌아도만 항 캉리바노 아마이바 또레나 낭나디 캉드라 마리 아이야시 까나노 하이바 아이는 캉드 우다바 레이로이 하이비게 따자오 나기 아로이바 오이등이 마망 막시다 나기 반타우 아포과 방안바 고염 라이나 홀라시기 마망이 마담다 콜락보 오이든 달락리바 까롱 마기 타모이라가 아는데 쌍라가 망모나 딱비랑마니 나기 꼴로이 밍레나시 마시나 딱부디 아포과 나빠나 파우바 낭나시 농시리 나나 따오리바 팟다바 타박 뽐나마 강레 하이나 딱바니 셈 사로 하우직디 나기 아로이바 하이바도 오이라가 다바니 아시 하이라가 아마이바 돌레나 빠이시락라가 마기 쿠tum옛 당무를 싸우는 따라가 밍렌 타와이자 방토이바기 마샤타나 틸렉바니 라이 바이바 고염 라이 마기 라이드는 아이 차보가나 진마마땅다 라이도 심급 사나 까이그리 아마이바 돌랭기 쿠틴다 라이도 까이르가 마이바 돌랭기 쿠tum마도 파우지라가 밍렌 타와이자 방토이바기 마타방 빠짝짜나 타바다 마타방 나까울나마 호버니 아마이바 돌레는 강라바라 아우시기 나학 아시바 까우바 고염 라이드기 마이가이 땀나 satchakro naku kanana amuk mateng pangbiba ngamgani khang nu yamai ba tolendo minglen thawai ja pangthoi ba hairi ba lei ba khoyom lai sina amai ba tolen ngasidi aina ningjer ka pum mak thonglai aina aroi ba oiram da aina nangonda haijari ba sin aigi pandam su nangina khuda thawai thaba masina aigi pandam oi 아이기 고로이 밍렌 하이러버시 낭나 까다이 파워 ngambogi 하이버로 아이나 마망게 마탐다 쌍잉두나 라키버니 낭묵 마틱 미아이 레이바 사마빵을 깐바 라우싱 뿌가이 오이미오이 아이 이밋 아시나 우하우바 사마용 이하우바 아이 라이브 파바니 아이 하우아이 지라게 아마이바 달렌 아시 하이람가 마콜 아니네들 론네가 말랑 발라드다 nusit ke marak adu ulam nusi ashabagi masak laurga tinkri amai batonin harawan ngam khaile ramdi mahana taraina kari sunat tabagi mawngda minglen thawai ja pangthoi ba haiba koloi minglen khangki badeki lai pai ba khoyum lai mikup ta mahak na maiki ba pira basida makpan thaba daudna sothin lai ba singmai adu tamna mak pai tu satkri ashomna fattabagi taibang palaza laingang ni makhong mukut lado 소라랭이 토리리 상어들 센기 세라가 마샤 뿜는 것도 잉라잉 사그리 소테나 푸타라니 아흑바 세라가 야수 비랑 라잉 아마들 숨나기 미워 여바몽 오이라바니나 마키 마텍 메야에도 하우시테 푸도법 남드라바니나 가리 우파이 라이 강자바났다나 마시 라드 우파이드 라이세다 마파 토렌 부까우라리 짜우 상나 마삭 올라바수 픽리바 앙앙 마사니 라잉암디 픽리바 앙앙 마사니 라잉암디
mahang koyum lay pai ba si thengnaru badagi adu pakhang share phajaba khaktani adu wong yakki matungda kari gumba on ba amadi laingongi masada su laklarga dam amai ba tolen su yok sirale hojiktin site mang tharga pairaga lakpani akibagi masak ne amai ba tolen da masamu ponwang wasin musana sakam onkri adu ga maktam thiba mongda khutum tasina fattaba taibang palada mak sangnabagi damak ta honara adu wong namde mang kan honara ba sumamdi hausikta damak wakhal laklami fattaba haiba koloi minglen ming thonaba fattabagi mapu oiba khoyum lai kayan mafumachida sona hauside tillaga yom chinnaraga lairena mashida aina sangwa yadribagi maramdi lining thau maki langolang dai oiba yagna fly fattaba tin mamfamda hanjinna sangwa yadri asidi karam tawni aiba hausik sothena amuk phanba madu tawragadi mang ai sibu nampu sapu da mahak taibang balas de pushelabadi yagadi natragana ai na pang luredana sothegi loinabi taroya sikulai oina sinnaragi taroina laiba sangtapaduki mamang tamna paisilaglan taroi kongai thongjin mapan da nga tharga kapgale amai batolena taroi nahakti pi kangra teng thana oiribra pom namak ko ngam thoiba pom namak na mai thiba pi ba ngam daba na puroi ba sothe laina nungai na leiba ngam drabanango amai ba tolen ki khonchel tabada taroi kaplam madu lepi ure tolen gi tongan ba tam thira ba sakta mado taroi na hosa amai ba tolen nang di athoi bani nang na ai gi nak te tha jatane lakpi badi ai gi awawa pum namak kokpi ragi haidane lakpi ba natra ai gi ipuroi ba na sani pa do maki fatraba taibang palas de singsinun imang makda pukri masibo lawthokpiu ipuroi ba lakna fana ba ngamdraba sibo amok tangin nahakna warak piramu ai ipuroi ba sigi sarai de khang mangamdre ai mahaki manakta laigada bagi sarupadi isana khangna sijakhibna sarup sama hina pai adubu hai husi isana sijaba ngamdre asi haire sothegi loina bitaruya o khoi kap tolina sor sangna ontaraga taruigi masa segera tap launu pairaga lakle malang pada adu fattaba taibang pala dugi mapala du dile pramana sothi ba laktan kaurglan sothi nahangna aigi mangda hausi leplada batara badi taruya si aigi khubang yayasida aroi ba haibida oiragani laklo tharaklo aigi sani palangam buloinaro isaga nahaki loina bisiga kuchin nagadabani masida nang yaba tarabani na thoi kanbigi aduga karigum masida mukshan aduna naki loina bagi thawai ba kari sulaitana khan ki batarabadi aina kaidawrakpagi haibadi naki loina bisi khudak asida aina mangak samas met khairaga halagani asim namang lao khongra hai hanjin haibani ahum lang marira haibadi tani mangarak taruga khaiba kandadi sothiyadu saurang makut nam na soraringi thorili sangadra kotlaga singlaga laingam madu chinglaga puthoraknami fattaba taibang palal dagi aduga sokthi gi tunga dom dasu fattaba laimutin mo yengdi yeng hairaba saroi ngoroi kayasu indaraklam madu ubada amai batale masada thak nikpani amai batale maki mathaba pal tapna pairaga mihula du phatha jana bagi damak ta hotnari amai batale mami na adu yung khatlaga maki kumai haurage do haidam tawraklimani tolena aigi ikut oya sina paire bana ki loina bisi magi thawai kaning labadi aigi khongya khar turaro nang tausi ki pum namak ado lale haidna sangjarlo adoi batara badi na ki loina bagi thawai sunang na kan mangam gani tamya thel khul sunangi sangjapam aina pigani so thina kari nang gumba kari sulai traba na pol ni yum labat amai ba masanang na aingonda adum na haiba yabra yengo nasani palaingam masi matik me ai lairaba langam draba sorarengi thorili sangasina maki masasi hauji kan thadna makhonga masaga tongan tahalaga dam makhwang sida thabat thadalaga dam makhwang ni siriba khochia kon bi ain lahoraga dam masi pam drabadi ai loina bi khudak sida thadro adoiba tarabadi nangi na thwasu kan bigi nasani pasu aina
고시야 곤비실 럭푹 하오라가 잉나 타비라기 소태기 나빨라도 예이타브 야로이 하이를 칼르드나 아마이브 또렌 막 후닥 아시다 다루이도 락드는 랑크리 다루이고 랑크리바도 아타이 가리드스나티 파트라바 모신 뭐 꼬이 없는 용로 다이방 빨라주다니 파타바기 다이방 빨라주니 다시행 하이라바도 소티야시나 마히 로이나 비시리 마시 파타바 다이방 빨라시드 싱신바 부신바 빰다바니 아두 파타바 다이방 빨라주다 다루이야도 쌍크리 마히 로이나 비부 깐나바기 다막다 랭무 타독 람라가 마하마 하만바 다이방 빨라다 정신 키라미 바이신 키라미 아두부 앙악바니 망 아만바 파타바기 다이방 빨라다 핵 정신 키바미 곱다 anga kufangna mahaki tungde inaraklampa sharoingaroi miyamadusu loinamak songsinkri mikuk asida panthaba tawdan ikhange khangowdan ithayak thajidana fataba taibang palado zara zara sapsilaktuna mitna kokpada mafum asidiki sengmang mangkri amaiba tolen source sangno hondazai masadi angakpa ama phawribani masani palaingongi manata sangsilai masani palaingongi masada soraringi thorili sangdana yetaga leiramlibdo lokthokni makhwangda 소티기 쿠다이 마시나 시안기 실름 리비디수 마두수 럭톡리 쿠다이 마시나도 라잉암드기 핵 럭톡키바가 땅고이 올라가 망키라미 마샤니 파 라잉암부 부르가 호식티 마코예도 다미아 텔쿨기 마이가이 방라미 다싱 강루다바니 아두고 뽐나막 아시블 로신나이 뽐나막 아시 마루 오이바디 다루이 오이레가 라이라미 다루이기 마샤도 파타파타방 팔로드 랑신 키바다기 뽐나막 어도 톱진 크림 뽐나막 어도 로신 크림 마시 뽐나막이 하우럭 팜디 다루이 망원다 라이람리 다루이기 타와이 미레얼시다 오이람리 소티 마학 망나 마학이 로이나비 다루이야 시보 아쇼키 마틱 농시자리바시 마라마마디 사우나 라이람리 다루이야 시기 타와이 미레얼시 망 딱한바 따라바디 파타바기 타이봉 팔라시다 랑신 키바 숲신 키바 따라바디 뽐나막 아시 로이신 키가니 사토 키가니 하이바시 마두다 싹싸나 따라리 노밋 아시기 노미랑의 마땀니 라잉아마도 수마샤다 뿡꺽 뽑라바니나 파신 아와 포타나리 아마이바 똘레나마디 아마이바 가롱슈 마코이슈 하라우테 양바 뿡덕 보이나 마시기 누밋 아시디 마타우 샤나리바 마코이 아니막도 왕라이오도 마복 뺀게 탁람 아잉기 마타 마시 파우바 아두가 레람이 마시기 누밋 아시다 앙가고 팡나 아마이바 똘레기 마이케이 코데막다 야가이 팅가이바 오이람바 소테 마학수 마루 퐁나 사토크리 asi khakta sunatra bapangal kanbada lamba leitraba lei paiba khoyum lai minglen thawai japang thoibasu adomak khat pangam khre amaiba tolena magi lambi de yet kai thingai ba amata leitri matung tabada mahaki lehauriba yai tare nan si loisin ba tarai na ngamlagani haina thawai ta na mahak harau sirami ngasigin min asida harau phongdok na nakala somnar kamdori numidangi matam thengsil laba kanda kunting kulani kunting kullasi de lainiba mioi singdo mi pai thapai banuloi kullasi thadok lamlaga sarasira hayo fawo khanari maram isa sa da kai matau karam no khangdana tompu ki mapa ahal oirabasu mang ki baduda makoi masela da pakhanari adu tompu ki mayu maduda sangdunal ahal adu leibra leitabra haibado makoi yenglugudabasu masada akiwa pungadun amata sangba ngamnadri khogi mioi singdo numidangi matamasi phawba mafam madu songlop oina punchinna wa khanari ahalgi matam oirabani pamana aigi oinadi khulla sita makhatana leiba pamdri ai khoina su khangle minga magi mama masado lai hingsa mama masado hojikti tabang palsi thadokre haina maduna ai khoi podyom thayom puraga singnung khulladuda sanglasi aduga ai khoi mafam maduda hangumna khunda leita aduna leirosi masi aigi arepani nipan ha amana mu haiklami aipal na budi haibiri aidi singning khulladuda amuk ana sanglaga leithabasu pamdri ipal na su khangbiri bani hingsabe yumpham oiribam fumduda ai khoina sanglaga leiruba haibasi afaba karisu oiroi haina balai lai hingsabi makoi sikhabasu maruna yubadu oirabadi ai khoina mafamadu yumong kaihong lubada ai khoida soina khudong thiba haibadu tarakani ipal ahalsu oirabani mun amukta khanthabiho amana ama yet amat oiba wa amata khanaba yaramdi marak ashida makoigi khullasi wang masomdigi matam koina tarudraba lamoi singna yanga khong kappagi makola makaktar midangi matam ashida makoi wa khanara sarang lainar masingado saknepi aduga makola du laksina tana bagi damakta hopnari nipa amana
ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯊꯥ ꯂꯥꯝꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯣꯡꯕꯗꯨꯗꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣꯏꯕꯗꯣ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯙꯥꯔ ꯅꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡꯈꯣꯜꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯣꯜꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯨꯕ amana mukhane amata menman tadi mata masida sauraba umai bi amakak makoi konteng khulasi mai gai damna pairakli umai be sigi matakta kanagumba ama tongbu yui makoi singa umai bin yak tan khonglaga makoi mi pham oina pulli bugi mai gai damna pasilakluda mai pakthani maklak thak thang nabani kari matauno sidi siba tare haidna haidi makoi ni lairiba mi pham ludugi mayai waida umai bi du paitharakli umai bi du gi mathaktai kanagum ma fan chong tharaklam mamai du malem lemai du luk tharaglai mayam du tasing kinari karino masibu life ataba oiraba sala haidna umai bi yadudi nipa du thadaramlaga amuk paigat kri nipa du mamai non khalai atai kana oiramdri lai hingsawa mamangi matamda makoi ni sikre haidna lainariba mingam bahai du oiramni mingam bagi saktam uda makoi singno maklak thak thak nikna ai khoi bu kanbi o haina khara amadi khawang pang na sena basyawi mingam bana mayam amuk te tap thabi kho ai mangi matawgum hausik phattaba mi bu hingna saba lai hing sab mingam bahai bu oidrabani ai taibang mi oiba oirabani na khoi gi mateng pang na bagi damakta ai laklibani mayam amuk te tap thabi kho ꯈꯨꯜꯂꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯖꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯤꯉꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯤꯉꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ mata masida mingam bana lehori wa miyo sing do pulap khomjilaga khonjam yam amuk ta tabi ai haujikti amai ba tolena para ma tambi badagi mapung phana ai haujik wakhal tarabani yengo aigi khut oina pairi basi masi mani yai oiba haibadani mayamadu maki makhut oina pairi badu ulaga mani yai oibadu ulami aduga mahaki makut ye adadi yaw udi tatkibugum kakibugum tawi miyoi kharana ibungo mingamba amuk tangai ko nangbu tasingna mingamba du dilai hingsabani aduga mahakti makul animaksi yawani nangi na khuti yawdi na khut nama yawdriba sin karigino sakmana ba fatraba khoyum laina langol tawraga ai khoi bu khudum senabagi damakta lakpa oiramgani mingambana amuk ta tap thabi khomayam ayasi aigi lai hingsaba ki matik miyai ru thaduk lam laga khoyum lai mapu mahakna ibdo gawru mahakna aigi famda mani yai oibasi sinabi rakhibani yengo mayam aigi khut ye thangma yawdribasi mani yai oibagi mateng asina hausi anobu khut amamu pansilagi mayangi mafamda aina utlagi yengo asi hairaga mani yai oibado mingam badro masin ban mayadu pusilaga murum solari aduga mahaki atat paduda gri haina tak matamda miku khargi matum mahaki ye thang makut tat khrabado zara haina pambi na mayol songkhalak nau na makut ye thang du palari madu ubada miyam du sungak na kham thengkri mangla taibang na tawri basibo asuk phat kitro miyamana tayang miyoi bo ole haina laklaga manga sida samlara basibo haina mayam du sonai mingam bana mayam mukta tap thari kho ai ima lai hingsa vidudi hausik si khrabani taibang pan thadok khrabani adubu ai hausik mapung phana mioi ba haibd oirabani mamangi matamda khalama wakhal punmak thadok kri nakhogi khulla sidam awaba tarangmani haiduna aina laklimi ai khoi pulap na hausik singnung khul da hongdaga hanagi matawgum nuai bi marang kaina palrasi asigi sumathakta khonjam yangi mafamda awan apa haibdo aina lehelaroi dabani saba thakpada oirabasu aina punmak puk thaklagadamni
ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯔꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯤꯊꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯂ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯂ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯍꯥꯝꯃꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯟꯕꯗꯤ ꯇꯨꯁꯨꯡꯖꯩ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯌꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯞꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯈꯨꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯊꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯍꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯕ ꯁꯤꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯏꯅꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯨ ꯃꯊꯟꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯨꯁꯨꯡꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯀꯨꯠ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯋꯥꯀꯣꯛ ꯁꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯋꯥꯀꯣꯛ ꯁꯥ ꯀꯧꯏ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯀꯣꯛ ꯁꯥ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯝꯈꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯦꯛꯂꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯆꯤꯡꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯈꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯧꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤ